كنت في عمري 14 سنة. 14 داويت في باب الواد مرض Hodgkin، درت la chimio في باب الواد، ريحت 6 شهور، après خرجت درت la radiothérapie في مصطفى باشا باب الواد. كي درت la chimio normal، خرجت normal. في مصطفى كي خرجت، كي درت la radiothérapie لا خرجت، بوشاولي العروق تاع retour. يقولوا ولا لا؟ وجريت جريت زعما ندير هنايا، نداوي هنايا، قالوا لي c'est impossible، نداوي هنايا لازم في l'Europe، و prise en charge ما حبوش يعطولي. راني نجري عندي واحد 6 سنين هكاك وين جاي انا. أم كيسعداي وساد سنان؟ يسعدي استانس، يسعدي نقضي بالفعل وريزري ثافات وريزري لهنا وريزري ايمن سالي تهني يجلس المرض يتمكن المرض كيف كيف لا نكاف كلام التلاميذ زرع كني نهلكها ولا. من 2005 hospitalisé à l'hôpital Bab El Oued. Il a pris 7 mois في l'hôpital. من بعد quitté l'hôpital Bab El Oued, il est revenu à l'hôpital Mustafa. L'hôpital Mustafa, il a fait presque 3 mois. Et voilà le résultat de la radiothérapie à l'hôpital Mustafa. C'est une erreur médicale parce que l'hôpital Bab El Oued, خرج c'est normal, il absolument rien. Absolument rien. Mais quand il a fait la radiothérapie, هنا وين صارت المشكلة. Et on a mis tout un dossier, le médecin traitant تاعو, il lui a mis deux lettres, ils figurent sur le dossier, qui lui demandent d'une prise en charge à l'étranger. On a été même voir ceux qui prennent les gens en prise en charge à l'étranger, قال لك هذا c'est pas une urgence. Si c'était le fils d'un quelqu'un, d'en haut, je ne sais pas, d'un général, il serait pris en charge immédiate. Mais c'est un fils d'un simple citoyen algérien. Le résultat, il est là. On a mis un rapport au ministère de la Santé sans réponse. Un rapport au Wali, aucune réponse. Un rapport à la DAS de la Wilaya, aucune réponse. Jusqu'à ce jour, on est en train de chercher un peu partout, parce qu'à un âge de 20 ans, il ne peut pas rester toute sa vie comme ça. Impossible. تيلي ما أولا غادي يداوي مي غادي يحلو وين تيعيون الناس يبارك ربي، يخدم لاجر، يخدم الحسنة يما الناس ماشي الكيني، يما الناس يعاوني الكيني مي غادي يحلو. ربي سير اللي ربي سير من الخير، ماشي ذنك نكون زمير غرض، ربي سير من الخير يعطيه الصحة. نكمل في عما تزرع إلا لاباس normal، أما نتا ما قشيدن هذه فاصي زروق هذه هذه شبوتي زكيوي الناس هذا هذيك شم بخير وعلى خير، هذه بخير وعلى خير. إما بديك شم هذه حزن نتا وليت تلقوت هي حزن يتخمي ما دار نسهل كي تتقرا حيت كاين ولا لاباس ولا كهلكا غير بلاصة نس. انا le médecin traitant لو كان على بالو كان حاجة في الجزائر، c'est un médecin il est bien placé pour savoir. قال له هنا impossible. Il lui a mis deux lettres. Et ces deux lettres, ils sont au ministère de la Santé. On les voyait avec un dossier au ministère de la Santé. À la DAS, à la Wilaya, sans aucune réponse. Et on attend toujours, on attend. وإن شاء الله، إن شاء الله ربي يفرج هذا المكان. وانا كاين تغرق الخير السنة ما سلختنا ما نسينا من ميزولا غنبقى دعوه الخير. ان شاء الله.